Hospital Nasionál la autoriza Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku no kompañia Salmetilis atu halo teste líkidu ásidu ba mákina hemodiálise. Konsumáveis hemodiálise rihun 23 resin ne'ebé empreza Salmetilis sosa la tuir espesifikasaun no parte utilizadór Hospital Nasionál rejeita, to'o oras ne'e sei rai hela iha INFPM. Maibé husi empreza lori ona ekipa tékniku manufatura husi Indonézia atu halo teste ba produtu konsumáveis ne'e, no Ministériu Saúde, liuhusi Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, aseita no aprova ona hodi halo deklarasaun ho empreza Salmetilis atu halo teste líkidu ásidu ne'e ba mákina hemodiálise iha Hospital Nasionál. No wainhira iha prosesu teste ne'e mosu problema, empreza Salmetilis mak sei responsabiliza, maibé parte utilizadór Hospital Nasionál la autoriza atu halo teste. Desde inísiu kedas ami hatene ona katak se sasán sira-ne'e la tama ona tuir espesifikasaun RNI kuandu rejeita ona mak ne'e ona. Sasán la tuir espesifikasaun la simu, la presiza mai to'o iha user hodi ita bele dehan obriga user atu halo teste ba mákina. Ne'e ami rejeita tiha ona. Rejeita tiha ona. I la iha, tanba risku ba mákina. Tanba tinan naruk ona ita, por ezemplu, se ha'u hakarak Coca-Cola, mas imi fó mak Delos. Fó razaun katak Delos ho Coca-Cola ne'e ita hemu ba di'ak hotu. Mas ami hakarak Coca-Cola. Ita-boot sira, ne'e hanesan ezemplu simples. Ne'e hanesan ezemplu simples. Ita labele, se la tuir ona espesifikasaun, ita rejeita, ne'e ka? ANJV la autoriza. Tanba ami mak user, ami mak hatene ida-ne'e. Konsumáveis líkidu ásidu ba hemodiálise ne'ebé mak empreza lokál ne'e importa hamutuk item haat ho kuantidade masa jergen besik rihun 23, ho orsamentu rihun 100 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.